Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Planu Ordenamentu, José Maria dos Reis, aprezenta esbosu rejistamentu PET no progresu servisu ba Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak. Aprezentasaun esbosu rejistamentu PET no progresu servisu husi Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Planu Ordenamentu, José Maria dos Reis, ba Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, hato'o liuhusi reuniaun tersa-feira semana ne'e iha Palásiu Governu Dili. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru do Planu Ordenamentu, José Maria dos Reis hateten, aprezentasaun ba dala haat iha Komisaun Interministeriál. Nune'e mós aprezenta esbosu kuadru legál ne'ebé aprezenta razaun iha Rezolusaun 80/2021. Rejistamentu PET nian, progresu de traballu ne'ebé mak agora mak tinan tomak halo. Ohin, aprezentasaun ba dala haat iha Komisaun Interministeriál. Nune'e mós aprezenta esbosu kuadru legál. Kuadru legál ne'e ami aprezenta ho razaun ida iha Rezolusaun 80/2026, esbosu katak planu ida-ne'e tenke vinkulativu. I mós, depois de ami halo konsultasaun ho entidades envolvidas, nune'e mós konsultasaun husi munisípius, to'o ba raion, opiniaun husi kraik fó hanoin katak tuir sira-nia pontu de vista, katak ita-nia planu ne'e di'ak, planu ne'e hala'o, maibé la konsistente, inkonsisténsia ba planu. Katak la halo tuir planu. Entaun, iha opiniaun de katak di'ak liu halo mós lei ida ne'ebé bele kaer metin, atu bele iha konsisténsia ba implementasaun planu ne'e. Nia esplika husi planu ida-ne'e tenke vinkulativu, halo konsultasaun ho entidade lubuk ida, iha mós konsultasaun husi munisípiu inklui RAEOA. Reportajen Sabina Sansa, Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.